Ärtu te võistkond esineb täna lauluga Mehhiklane Pustomaal. Üks mehhiklane elutseb Pustomaal, üks mehhiklane elutseb Pustomaal. Ja unistab, et külla tal tuuleks vaal. Ja unistab, et külla tal tuuleks vaal. Pank tal tühi nagu purk. Pank tal tühi nagu purk. Haige pea ja kuivab purk. Haige pea ja kuivab purk. Kus see vaal seal meeres küll olla võiks? Kus see vaal seal meeres küll olla võiks? Kuid rääbised tal kätte vaid tuulevad. Kuid rääbised vaid kätte tal tuulevad. Ja mehhiklast nad üldse ei javita. Ja mehhiklast nad üldse ei javita. Arve ikka näitab null. Arve ikka näitab null. Käes on kiiri, tuuleb kull. Käes on kiiri, tuuleb kull. Kuid mees ei murdu nullist, peab saama mill. Kuid mees ei murdu nullist, peab saama mill. Meil on Vanepoja laul. Loob tuli maha ja märjaks läheb palk. Loob tuli maha ja märjaks läheb palk. Kaks äässakaarti nüüd väriseb jalg. Kaks äässakaarti nüüd väriseb jalg. Imps vahib kaarte tal seis tundub halb. Imps vahib kaarte tal seis tundub halb. Sest äsasid poldida reeglina halb. Sest äsasid poldida reeglina halb. Kulge läheb mööda ja ütleb easy fold. Kulge läheb mööda ja ütleb easy fold. Vastane koolib ja välja imeb rea. Vastane koolib ja välja imeb rea. Imre tellib viina ja joob ennast seaks. Imre tellib viina ja joob ennast seaks. Meie laulu nimi on Põdral on maja. Põder. Jänes. Põdral maja floppist käes, väikselt blindilt ringi vaatab. Jäänes pettib kõigest väest, tõrnil seisma jääb. Kop, kop, tšekin veel, äkki jänku pettib veel. Jäänes lõksu kukku saab, anna tšipid ka. Poti pois läks epetele, tippa tappa laivile. Hakkas seitsme kiksiks kaasa, lootis masti tõmmata. Hittis loppi masti tõmbe, hakkas tippe lugema. Uute keeguid jõudis ette, jõudis poti pettida. Poti tõrn ja poti riiver, küll on rand mul täna hää. Uute keel on kassa tühi, järgi midagi ei jää.